Մեր պաշտելի Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, ուր որ ալ կը գտնուիք, որ երկիրի մէջ, քաղաքի մէջ, Տէրը օրհնէ բոլորդ, կը գնահատեմ խիստ եւ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ այն բոլոր եղբայր քոյրերուն համար, որոնք կը քաջալերեն եւ կը լսեն, լսելով Աստուծոյ խօսքը կ'օրհնուին, իրենց հաւատքը կը շինեն ողջամիտ վարդապետութեան վրայ։ Աստուծոյ փառք կու տանք այդպիսիներուն կեանքին համար, փափաքին համար։ Տէրը ձեզ բոլորդ օրհնէ, առողջ մնաք, թէ ֆիզիքապէս, թէ հոգեւորապէս։ Եւ այդ ըլլալու համար մենք ամէն ուրբաթ երեկոյեան Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք, կը մեկնենք, կը բացատրենք։ Մեր նպատակն ալ այս է, Աստուծոյ խօսքը ովկիանոսի կը նմանի, որուն խորերը ճշմարտութիւններ կան, պէտք է զանոնք դուրս հանենք։ Փառք կու տանք, Սուրբ Հոգին ալ այս ուղղութեամբ կ'աշխատի, որպէսզի մեր մտքերը լուսաւորէ եւ հասկնալի դարձնէ այն ճշմարտութիւնները, զոր Աստուած յայտնած է եւ կ'ուզէ, որ մենք ըմբռնենք։ Կրնայ ըլլալ գիրք մը սերտելու կամ մեկնելու համար թերեւս ամիսներ, տարիներ կ'առնէ, բայց չի նշանակեր նոյն խօսքերը կը կրկնենք, հապա ճշմարտութիւններ կան, զորոնք վեր կ'առնենք եւ մեր հոգեւոր կեանքը կը շինենք, մեր հաւատքը կը շինենք, կը կառուցենք եւ ճշմարիտ հիման վրայ, այդպէսով մեր կեանքը պտղաբեր կը դառնայ, հոգեւորապէս կը կրթուինք, կը դաստիարակուինք եւ մեր կեանքերը Աստուծոյ ուզած տեղը ըլլալով անոր ձեռքին մէջ կրնանք ընտիր անօթներ դառնալ։ Ուրեմն, պիտի շարունակենք Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 4-րդ գլուխին 16-րդ համարէն, անցեալ անգամին կարդացինք, որ կ'ըսէ առաքեալը. «Ետքը մենք ալ, որ ողջ մնացած ենք, անոնցմով մէկտեղ պիտի յափշտակուինք ամպերով Տէրոջը առջեւ ելլելու օդին մէջ, եւ այնպէս յաւիտեան Տէրոջ հետ պիտի ըլլանք»։ Այս համարի մէջ բաւական ճշմարտութիւններ կան, տեսանք անցեալ անգամին, որ մենք ըսելով առաքեալը հաւատացեալներուս կ'ակնարկէ, որոնք ողջ էին։ Ննջեցեալներէն ետքը անոնք յարութիւն պիտի առնեն, ետքը մենք պիտի յափշտակուինք։ Ֆիզիքապէս երկրի վրայ ապրող հաւատացեալներուն կ'ակնարկէ եւ յաւիտեան Տէրոջ հետ ըլլալու ճշմարտութիւնը կը տեսնենք հոս։ Նաեւ երկինքի մասին խօսեցանք, որ երեք երկինքներ կան, կրկնելը չեմ ուզեր, կրնաք մտիկ ընել։ Ուրեմն, պիտի շարունակենք, որ կ'ըսէ, որ Տէրոջ հետ պիտի ըլլանք օդին մէջ, պիտի յափշտակուինք, եւ առաքեալը չկրցաւ այդ վայրը նկարագրել, ինչպէս տեսանք Երկրորդ Կորինթացիներուս 12-րդ գլուխի մէջ, կարդացինք հոն, առաքեալը երրորդ երկինքը յափշտակուեցաւ, եւ առաջին երկու երկինքները նիւթական են եւ պիտի կործանին, կարդացինք Երկրորդ Պետրոսի 3-րդ գլուխի մէջ։ Իրապէս անուշ կը հնչեն մեր ականջներուն, «եւ այնպէս յաւիտեան Տէրոջ հետ պիտի ըլլանք» խօսքերը։ Հաւատացեալին ապագան արեւէն ալ պայծառ է։ Ան գիտէ ուր պիտի անցընէ իր յաւիտենականութիւնը։ Ու վստահութեամբ առաքեալին հետ կ'ըսէ. «Գիտեմ, որու եմ հաւատացեր»։ Երկրորդ Տիմոթէոս 1:12։ Ճշմարիտ հաւատացեալին յաւիտենական կեանքի վստահութիւնը ներշնչող աղբիւրները երկու են։ Առաջինը Սուրբ Հոգին է, երկրորդը Աստուծոյ խօսքն է։ Ասոնց հիման վրայ ինք վստահ է, թէ ուր պիտի անցընէ իր յաւիտենականութիւնը։ Սուրբ Հոգին Հօրը խոստումն է, զոր կը ստանան բոլոր անոնք, որոնք Յիսուսը կ'ընդունին որպէս Փրկիչ եւ Տէր իրենց կեանքին։ Երբ անոնք հաւատք կ'ընծայեն փրկութեան աւետարանին, Սուրբ Հոգին որպէս նուէր կը ստանան։ Այս ուղղութեամբ երեք տեղերէ համարներ կ'ուզեմ կարդալ, որպէսզի հաստատենք այս ճշմարտութիւնը, թէ հաւատացեալին վստահութիւնը Սուրբ Հոգին կու տայ։ Ուրեմն, առաջինը Գործք Առաքելոց 2-րդ գլուխի մէջն է, պիտի կարդամ 38-էն 39, կ'ըսէ. «Եւ Պետրոս ըսաւ անոնց, ժողովուրդին, որոնք զղջացին իրենց ըրածին համար, Յիսուսը խաչեցին, ըսին մարդիկ, եղբայրներ, ի՞նչ ընենք։ Եւ Պետրոս ըսաւ անոնց. «Ապաշխարեցէք ու ձեզմէ ամէն մէկը թող մկրտուի Յիսուս Քրիստոսի անունովը մեղքերու թողութեան համար, եւ Հոգւոյն Սրբոյ պարգեւը պիտի ընդունիք»։ Նուէրը, պարգեւ նուէրը։ Վասն զի խոստմունքը ձեզի է ու ձեր որդիներուն եւ ամէն հեռու եղողներուն։ Հեռու եղողները հեթանոսներն են, զորոնք մեր Տէր Աստուածը պիտի կանչեն։ Իսկ երկրորդ համարը կը գտնենք այս ճշմարտութիւնը հաստատող, թէ հաւատացեալը գիտէ ուր պիտի անցնէ իր յաւիտենականութիւնը, Սուրբ Հոգին կու տայ այդ վստահութիւնը, Եփեսացիս առաջին գլուխին 13-րդ համարին մէջ եւ 14։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Որուն վրայ դուք ալ յուսացաք, երբ լսեցիք ճշմարտութեան խօսքը, ձեր փրկութեան աւետարանը, որու նաեւ հաւատալով խոստացեալ Սուրբ Հոգւոյն շնորհքովը կնքուեցաք»։ Կը տեսնէք։ Իսկ երրորդը, առաջին Յովհաննու երրորդ գլուխի մէջ 24-րդ համարին մէջ կը տեսնենք։ Առաջին Յովհաննու 3:24։ Կ'ըսէ. «Եւ ան, որ անոր պատուիրանքները կը պահէ, անոր մէջ կը կենայ, ու անիկա ալ անոր մէջ։ Եւ ասկէ գիտենք, որ անիկա մեր մէջ կը կենայ, այսինքն՝ այն Հոգիէն, զոր մեզի տուաւ»։ Փառք կու տանք Սուրբ Հոգւոյն վկայութեան համար։ Մխիթարիչը Սուրբ Հոգին ստանալէն ետք, հաւատացեալը երբ Մխիթարիչը Սուրբ Հոգին ստանալէն ետք, ան մեր հոգին կը վկայէ, թէ մենք Աստուծոյ կը պատկանինք։ Հռոմայեցիս 8:14 կ'ըսէ. «Վասն զի որոնք որ Աստուծոյ Հոգիովը կ'առաջնորդուին, անոնք Աստուծոյ որդիներ են»։ Կը տեսնէք, վստահութիւնը Սուրբ Հոգին կու տայ։ Եւ շարունակելով կ'ըսէ. «Քանզի դուք ծառայութեան հոգին չառիք կրկին վախնալու, հապա որդեգրութեան հոգին առիք, որ անով կը կանչէք Աբբա Հայր։ Նոյն ինքն հոգին վկայութիւն կու տայ մեր հոգիին հետ, թէ մենք Աստուծոյ որդիներ ենք»։ Ալէլուիա, փառք Տէրոջ։ Նաեւ Աստուծոյ խօսքին միջոցով եւս վստահութիւն ունինք։ Պիտի կարդամ առաջին Յովհաննու երրորդ գլուխ, երկրորդ համարը։ Կ'ըսէ. «Սիրելիներ, հիմա մենք Աստուծոյ որդիներ ենք, եւ տակաւին յայտնի չէ թէ ինչ պիտի ըլլանք, բայց գիտենք, որ երբ անիկա յայտնուի, անոր պէս պիտի ըլլանք, վասն զի զանիկա պիտի տեսնենք ինչպէս է»։ Իսկ հինգերորդ գլուխին 11-էն 10-րդ համարն ալ կ'ըսէ. «Եւ վկայութիւնը այս է, որ Աստուած մեզի յաւիտենական կեանք տուաւ, ու այս կեանքը անոր Որդւոյն մէջ է։ Ան որ Որդին ընդունած է, կեանք ունի, եւ ան որ Աստուծոյ Որդին ընդունած չէ, կեանք չունի»։ Յստակ է, փիլիսոփայութիւն չ'ուզեր, վերլուծումներ չ'ուզեր, Աստուծոյ խօսքը կը վստահեցնէ մեզի, թէ մենք կը պատկանինք անոր։ Նաեւ Յովհաննու Աւետարանիչը 11-րդ գլուխին 25-26 համարներուն մէջ, որ Յիսուս կ'ըսէ. Յիսուս ըսաւ անոր. «Ես եմ յարութիւնը ու կեանքը, ան որ կը հաւատայ, ինծի կը հաւատայ, թէեւ մեռնի, պիտի ապրի։ Եւ ան ամէնը, որ կենդանի է ու ինծի կը հաւատայ, յաւիտեան պիտի չմեռնի»։ Կը տեսնէք, Աստուծոյ խօսքը կը վստահեցնէ մեզի, թէ մենք Աստուծոյ կը պատկանինք եւ յաւիտենական կեանք ունինք։ Այս վստահութիւնը պատուելիները մէջտեղ չհնարեցին, հապա Սուրբ Հոգին կը ներշնչէ եւ Աստուծոյ խօսքը։ Աստուած այնպէս մը կարգադրած է, սիրելիներ, որ մարդը գիտնայ, թէ ուր պիտի անցնէ իր յաւիտենականութիւնը։ Սակայն մարդը չ'ուզեր գիտնալ, կը նախընտրէ չեմ գիտերեան ըլլալ, խորհելով որ իր տգիտութիւնը արդարացի պատճառ մը ներկայացուի դատաստանի օրը ու կարենայ խոյս տալ դատաստանի Աւետարանի բարի լուրը փրկիչը մերժելուն ահռելի պատիժէն։ Որքան փտած է մարդուն միտքը։ Քրիստոնեաներու մեծ մասը չեմգիտերեան դասակարգին կը պատկանին։ Ասիկա իսկական ողբերգութիւն է։ Երբ կը խօսիս մարդոց հետ, որոնք Քրիստոսի անունը կը կրեն, կը հարցնես. «Վստա՞հ ես քու յաւիտենական կեանքիդ, վստահութիւնը ունի՞ս, թէ երբ աչքերդ փակես Տէրոջ հետ պիտի ըլլաս»։ Կը պատասխանեն քեզի. «Անիկա միայն Աստուած գիտէ, մենք չենք գիտեր»։ Ասիկա սուտ մխիթարութիւն է։ Աստուած այնպէս մը կարգադրած է, ինչպէս ըսի, կը կրկնեմ, որ մարդը գիտնայ, թէ ուր պիտի անցընէ իր յաւիտենականութիւնը։ Իսկ եթէ մէկը կ'ուզէ տգիտութեան պատճառաբանութիւններ ընել, երբեք այդպիսիներ խոյս պիտի չկարենան տալ Աստուծոյ դատաստանէն։ Աստուծոյ պիտի չկրնան ըսել. «Չէի գիտեր» եւ այլն։ Այնպէս որ շատ աղօթելու ենք, որ Աստուած մեր սիրելիներուն միտքերը լուսաւորէ եւ աշխատին գիտնալ։ Եթէ կ'ուզեն գիտնալ, անպայման պիտի գիտնան։ 17-րդ համարը կ'ըսէ. «Ուստի մէկզմէկ մխիթարեցէք այս խօսքերով»։ Ո՞ր խօսքերով մէկզմէկ պիտի մխիթարենք։ Այն խօսքերով, որ ննջող հաւատացեալը եւ ողջ մնացող հաւատացեալը յաւիտեան Տէրոջ հետ պիտի ըլլան։ Ճշմարիտ հաւատացեալը կրնայ ուրիշներու մխիթարել, որովհետեւ իր մէջ մխիթարիչը ունի եւ մխիթարուած է։ Փորձառութեամբ ճաշակած է փրկութիւնը եւ անոր առնչակից բոլոր օրհնութիւնները գիտէ։ Այդ օրհնութիւնները իրեն համար ուրիշներէ լսած պատմութիւններու հաւաքածոյ մը չէ, այլ փորձառութեամբ Փրկիչը ճանչցած է, երբ ապաշխարութեամբ զայն հրաւիրած է իր սրտին մէջ, որպէսզի թագաւորէ Տէր Յիսուս։ Հոգեւոր երգի մը կրկնելքը կ'ըսէ. «Ոհ, սիրուն ապագայ, երբ պիտի միանանք պերճ եզերք», Էլմաճեան 124։ Անապաշխարներ չունին այս մխիթարութիւնը, որովհետեւ չունին մխիթարիչը իրենց ներսիդին։ Այո, օր մը, եւ այդ օրը հեռու չէ, մեր Փրկիչը դէմ առ դէմ պիտի տեսնենք։ Փիլիպպեցիս 3-րդ գլուխի մէջ գեղեցիկ համար մը կայ, կ'ուզեմ կարդալ եւ անով վերջացնել։ Փիլիպպեցիս 3:20-21 կ'ըսէ. «Բայց մեր քաղաքականութիւնը», շիտակ թարգմանութիւնը կենցաղավարութիւնն է, «բայց մեր կենցաղավարութիւնը երկինքն է, ուրկէ ալ Փրկչին կը սպասենք, Տէր Յիսուս Քրիստոսի, որ պիտի նորոգէ մեր խոնարհ մարմինը, իր փառաւոր մարմինին կերպարանակից ըլլալու այն զօրութիւնովը, որ կարող է ամէնը իրեն տակ հնազանդեցնելու»։ Եւ այս մխիթարութիւնը սուտ մխիթարութիւն մը չէ։ Հաւատացեալը սուտ մխիթարութիւններով ինքզինք չմխիթարեր երբեք։ Անոր յոյսը յարուցեալ Քրիստոսի վրայ հիմնուած է։ Բիւր փառք։ Տէրը ձեզ օրհնէ եւ այս յոյսով օրէ օր զօրանաք եւ ապրիք այն կեանքը, որ կանչուած ենք բոլորս ալ։ Իսկ անոնք, որոնք չունին, վայրկեան մը առաջ թող հրաւիրեն Տէր Յիսուսը իրենց սրտին մէջ եւ չեմգիտերեան դասակարգէն գիտեան դասակարգին գան։ Թող ըսեն անոնք ալ առաքեալին պէս. «Գիտեմ ես որու եմ հաւատացեր»։ Քրիստոնէութիւնը, սիրելիներ, գիտակցութեան վրայ հիմնուած է։ Օդէն կախուած չէ հաւատացեալը, գիտէ որու կը հաւատայ, գիտէ թէ ան երբ կ'ապրի, Տէրը անոր մէջ է, անոր հետ է, եւ գիտէ երբ աչքերը փակէ, Տէրոջը քով պիտի բանայ։ Բիւր փառք այս երջանիկ յոյսին համար, իր փառքին համար։ Ամէն։